rau lawv kom vaj, kom yuav mus kom lawv kom haus muab twj rau lawv kom haus muab dab. Ncaj ko mas hais li no xwb, ncaj ko mas yog ncaj qhov na. Ncaj ko mas yog koj yog tub ki, koj tus cau nrad, qhov uas koj yog nab los, tus ncaj ko yog qhov lawm, ncaj ko yog ncaj qhov. Cov ntxiv, lub suab ko mas tseem yog suab daj rhob na, koj mloog yog lub suab kom zoo zoo, hais kom lub suab tsis xav. Ob tug no ces kuj yog ob tug yuav kawm zaj tshoob na. Ob yam tig los sab pem no mas. Xawb, tig kom zoo zoo mas. Tsis nqaij mas kuv lab qhov txhia txhais mas yog lawv hais li no na. Hais kiag, Thaiv koj hais kiag ua ntej, koj dim ua ntej tsuag ib pliag no yuav nyob kiag YouTube ntag. Yam, ua tsuag tsuag ib pliag nyob YouTube lawm ces lawv pom lawm ho. Tawm zaj tod nyuj kawg yog, tus tod yog hais zaj uas tod nyuj kawg tus no sawv txaij na. Nws yuav me tub ces ua ncaus nruj mus lawm los yuav yuav mus no. Thaum nws kawm lawv zaj tshoob laj iaj lawm ces nws xev lawm. Neb nkawd phooj ywg zoo li cas xyoo no, kuv niam kuv txiv Hmoob puag tod ua, nws ua lawm nws lub neej es ua Hmoob lawm tag zoo, nws tus tod, nws tus los ua Ib tug kuj hais dhau plaws li qhov ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tau pom li no thiab yom. Txuas ntxiv no ces yuav tau rau tus thib ob na. Xav luag zog co zog txhob xav cas. Toj kiag tus thib ob. Ces seb nws yuav hais zaj twg na. Kuv kav tsij mus na kuv. Tsis sau los kawm los mas. Tej txiv ntev sawv daws thiaj muab tsim. Yog tsuas yog cov coj lub nplos coj hlua lauj, coj hlau lauj, kav tsij los mas zaj tshoob tod. Coj nplos los thiaj paub tsis zoo. Yog no leej twg zoo zoo coj nplos qhav nem. Nej koj mas qaug npias mas cas zoo hais kawg yog. Qaug npias kuj nyob ntawm tus khwv thiab. Tus tsis khwv los yog tsis qaug npias yeej hais tsis laib ho. Ua li kuv hais no mas tus thaj txhais nws tsis paub no na, zaj ko yog zaj ntxhais ntxhais, tab sis mas yog koj hais zaj ko no mas koj rau pem. Yog li kuv hais zaj no qhia tub qhia ntxhais. Zaj no tus no yog hais zaj qhia tub qhia ntxhais na. zoo li yog cas thiab niam lawv thiaj xyoob ces kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau kuv ces nws tus hlob tsis tau thiab tus ces tuam yeem yuav tsis tau kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau no. Nws thiab kuv muaj li mus nyob lawm tom kev rau tus no. Zoo li cas thiab niam kuv thiaj xyoob, kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau kuv ces nws tus hlob tuam tsis tau thiab ces nws tus tuam yeem yuav tsis tau kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau no. Nws thiab kuv muaj li mus nyob lawm tom kev rau li. Hais zoo. Ntxawg, koj pom ne na. Kuv ntej mas kuj yuav tau qhia, kev koob kev kos ne tau qhia ces kuv yog tim tuaj kawm, tau kawm ces kuv sawv kuv hais tsis tau, ces kuv hais li tag qhov lam no ces mus ntuj ne ces qhia los ces mus. Tus no ces nyoo tuam lawm tus no. Ib xyoo puag ncig nyoo tuam lawm. Ntxawg, koj ne Ntxawg, ua cas pais lawm tsis tshua. Kuv mas kuv tsis xav luag tias neb ua tsis neb, kuv xav luag qhov tias peb ua tau lom zem dhau lawm. Ua tsaug mas, kav tsij mus ke ntaiv, maj maj pom koj lub suab li os. Koj tsis pais tias kuv ua qhov xov caw koj ntawd lauj. Kawm tas hais tsis li yawg lauj, hais tsis ntxaws li yawg lauj. Yog Kub na, no yog lub npe hu Kub Hawj na. Nws kuj los Ok lawm tus no na. Peb ib tsoom kwv tij nyob hauv zos Vaj Hais, moos Kab Thum na, kheem Xais Xoom Npus, peb kuj tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom hlob, lawv kuj muab peb cov hluas fwv los tso tseg li no. Ces txhais tau tias ib xyoos pes yig no ces kuj muaj leej puav hluas los kuj yeej tau kawm tau zaj puas thiab. Yog li ntawd kuj ua tsaug ntau rau cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv, yog kuv tsoom ib tsoom MC txhua leej txhua tus uas pab txhawb nqa kuv thiab. Es tseem caum siv lub sij hawm muaj nuj nqis los pab koom kuv saib clip video no thiab yog ua tsaug ntau.